Panie i panowie, przed nami walka numer 7, kategoria wagowa 84 kg. Sponsorem tej walki jest Show Your Strength. I jako pierwszego zaproszę reprezentanta klubu Spartak Knurów oraz Akademia Gorilla Rybnik, ważący 84 kg i mierzący aż 188 cm wzrostu. Na rożniku niebieskim Oliver Szczygieł! Wielu chce być mną, gdyby byli jeden dzień, to zaliczyliby skąd milion rzeczy na bani. Każda ma po kilka ton, chciałbym dostać od życia jakiś rabatowy bon. Jebać narzekania, nie ma czasu na pierdoły. Ja wstaję o 7, od 8 już mam telefony. Nokia wibruje ciągle i przyrasta mi do głowy. Dobrze, że mam choć godzinę dla syna i dla żony. Przebiłem się do centrum teraz, przez miasto jogging. Co chwilę umówiony, klipy, płyty i sponsoring odpowiednio nastrojony. Kawa, ślub, kawa, żeby nadążyć za tempem. Szybciej pracuje pikawa, lista zakupów wesce. Kiedy mam to kurwa zrobić? Wieczorną najebkę odmawiam każdemu ziomkowi. Mnie to nie męczy, takie jest moje życie. Albo będę zapierdalał, albo dojdę kurwa nigdzie. Jaram się tym, że co roku lecę w menę i że moją pasję z ludźmi w kraju dzielę ty. Zostaw mój prywatny teren, ja chcę ocalić mój prywatny teren. Jeśli chcesz, bym dalej w rap składał serce i w każdym taku dawał tobie jeszcze więcej. Ty zostaw mój prywatny teren, ja chcę ocalić mój prywatny teren. Padam na ryrów, moc materiał w telefonie. Kilka godzin snu musi wystarczyć na odnowę, zanim stanie nowy dzień. Ja dalej ruszam w drogę, 10 godzin jazdy, gramy dzisiaj na wschodzie. Narożnik niebieski Oliver Szczygieł! A jego przeciwnikiem w narożniku żółtym przedstawiciel klubu Maximus Sułkowice, ważący 83 kg i 150 g, mierzący 177 cm wzrostu. Łukasz Senderski! Yeah, I said it, we are. This is Rock Nation. Pledge your allegiance. Get your boutiques on. All black, everything. Black cars, all black, everything. And our girls are blackbirds, riding with their diligence. I get more in depth if you boys really real enough. This is like a million. I'll explain later. But for now, let me get back to this paper. I'm a couple bands down and I'm trying to get back. I gave the grip, I lost a flip of 5 stacks. Yeah, I'm talking 5,6 zeros, got zeros. Here the back to run the circles, well, niggas never squid up. Hold up. Life's a game, but it's not fair. I break the rules, so I don't care. So I keep doing my own thing, walking tall against the rain. Victories within the mile, almost there, don't give a shout. Only thing that's on my mind. No i tym sposobem już zbliżamy się powolutku do końca dzisiejszej gali, bo zostały nam już tylko 4 pojedynki. No bardzo szybko nam leci tutaj czas komentując tą galę, prawda Michał? Zdecydowanie kolejna walka, w której widoczna będzie ogromna przewaga wzrostu na korzyść Oliwiera Szczygła. Ponadto to, o czym wspominałem wcześniej, nie dość, że jest o wiele wyższy, ponadto jest mańkutem, co jeszcze bardziej utrudni Łukaszowi Senderskiemu zadanie. Zobaczymy, jak przeciwstawi się tej przewadze warunków fizycznych. Oliwier Szczygieł na pewno utytułowany grappler, to trzeba powiedzieć. Zdecydowanie Akademia Gorilla Rybnik, Robert Henek, to jest marka. No zobaczymy, czy tutaj już będziemy mieli 4. poddanie dzisiejszego wieczoru. Dobrze, że organizacja Syrian MMA nie ma bonusu za poddania, bo mieliby tutaj no nie lada wyczyn, żeby wybrać tutaj najlepsze poddania. Ogromne skupienie na twarzy obydwu zawodników. Wydaje mi się, że jest to 2 zawodników już dość doświadczonych i dość obitych. W związku z czym na początku również spodziewałbym się delikatnego szachowania, sprawdzania reakcji przeciwnika na niektóre przyruchy.
Na pewno dla Łukasza Senderskiego problemem będzie odwrotna pozycja Oliwiera Szczygieła. Jak ktoś nie wie, jak sobie poradzić właśnie z tą pozycją, to naprawdę może to spowodować ogromne problemy, przede wszystkim z wyczuciem dystansu i w ogóle wejściem rytmu pojedynku. Na razie dużo czytania, dużo badania się. Na razie żaden cios nie został wyprowadzony. Dokładnie, tego spodziewałem się po Oliwierze. Zamyka na siatce i będzie korzystał ze swoich długich nóg, tej mocnej lewej nogi, która jest atutem każdego z mańkutów. Na pewno będzie tam polował gdzieś na wątrobę Oliwier Szczygieł, żeby ten piszczel przykleić do wątroby jego rywala. Próba tam obalenia, ale szybciutko wycofał się. Wiedział, że tutaj Łukasz jest gotowy na obronę tego obalenia, więc nie chciał się mocno szarpać z nim. Pewnie sobie teraz wypracuje uderzeniami możliwość, otworzy sobie drogę do tych nóg Oliwier Szczygieł. Zobaczymy. Delikatny teraz sprawdzian siły, tego co do zaoferowania siłowo mają sobie zawodnicy. Odwraca sytuację Łukasz Senderski. No na razie za dużo się tutaj nie dzieje, już mamy połowę pierwszej rundy. I tutaj dużo próba szachów, podebrania dużo nogi. szachów. No kombinuje tam Łukasz nad tym, żeby doprowadzić do tego, żeby obalić Oliwiera, ale bardzo ładnie Oliwier się broni. No, bardzo patowa taka sytuacja, no jest tutaj, proszę nam uwierzyć, bardzo dużo pracy kosztowało to Łukasza Senderskiego właśnie, żeby Ale obalić Oliwiera. udana próba posadki. Niesamowicie w elemencie zapasów przy siatce jest to, że widzom wydaje się, że nic się nie dzieje, mało się dzieje, wydaje się to nudnym elementem walki, a tak naprawdę najbardziej wykańczającym. Dokładnie, właśnie w tym momencie jak nic się nie dzieje, to właśnie tam jest właśnie praca o to, żeby dopiąć porządnie chwyt, a jak już chwyt porządnie się dopnie, to naprawdę wtedy już niedaleka droga do tego, żeby właśnie obalić, co właśnie zademonstrował nam Łukasz Senderski. Chwilę poczekał, zespawał ręce ze sobą i udało mu się doprowadzić do obalenia w tym pojedynku, ale Pół minuty Oliwier musi Szczygieł uważać ma na to, żeby długie wstać. nogi Oliwiera, właśnie trójkąt nogami wisi w powietrzu i czwarte poddanie na dzisiejszej gali i mamy! Trójkąt nogami, no fenomenalnie zrobił to Oliwier Szczygieł. Myślę, że problem rozwiązany. Jeżeli będą bonusy, to za poddanie wieczoru powinien trafić dla Oliwiera Szczygła. Ja ze swojej strony mogę w ramach bonusu kupić mu jakieś piwko. Michał. Niesamowite. Michał, patrząc na to, co tutaj się dzieje, to jeszcze nie przesądzaj, bo tutaj jeszcze mamy parę pojedynków, więc te poddanie jeszcze tutaj może nam przebić, no. Pięknie, bardzo spokojnie, metodycznie podszedł do tego Oliwier Szczygieł, no i udało się, no. Chciałem Książkowo już to wspominać zapiął. o tym, że tym obaleniem Łukasz Senderski zapisze tą rundę na swoją korzyść, ale dopóki piłka w grze, to wszystko jest możliwe. Bardzo przytomnie zachował się Oliwier Szczygieł. Złapał w pułapkę Łukasza Senderskiego Oliwier Szczygieł. Było widać od początku, że jest bardzo spokojny w tym, co robi i widać, że no było to zaplanowane. No. Czuł, że pewnie ma tam przewagę siły. Zdecydowanie tak, długie nogi predestynują do tego typu technik. Bardzo ładne zakończenie walki. I czwarte poddanie, trzeba zaznaczyć na tej gali. Silesian MMA 8 Jiu-Jitsu Fight Night. No, można tak powiedzieć. Łukasz, słychać tutaj na hali bardzo duży doping. Widać, że dużo kibiców za tobą tutaj przyjechało. Tak, cieszę się. Dziękuję bardzo, że mnie wspierali. Nie wiem, przykro mi, że nie udało się dzisiaj wygrać, ale taki jest sport. Chodzi tutaj, jeden musi wygrać, jeden przegrać. Dzisiaj Oliwier był lepszy. Gratulacje dla niego. Życzymy powodzenia. Oliwier, nie uciekaj. Słuchaj, ja widzę, że zmęczony, potu dużo, ale uśmiech na twojej twarzy mówi sam za siebie. Czy cały plan został zrealizowany? Halo Rybnik! Zróbcie hałas! Przede wszystkim chcę wszystkim dzisiaj podziękować. Z tego miejsca to dla mnie bardzo dużo znaczy zwycięstwo. Ostatnio nie poszło. Dzisiaj
Pierwsza runda, poddanie. Jestem mega zadowolony. Czy plan został wykonany? Myślę, że tak, no mogły być jakieś tam poprawki, troszeczkę cały czas się rozwijam, cały czas dużo się poprawiam. Myślę, że z walki na walkę będę tylko lepszą wersją siebie. Także mam nadzieję, że będziecie mnie oglądać i przekonacie się, jak wyglądam to w oktagonie. Czyli tak naprawdę ta wcześniejsza przegrana zmotywowała cię jeszcze bardziej do działania i do tego, żeby być lepszym. Dokładnie. Ta walka pokazała słabe punkty. Kilka kwestii, które trzeba poprawić, pracować nad tym. No i po walce miałem chwilę przerwy, od razu na salę, od razu praca, ciężka praca, jak widać popłaca. Jestem zadowolony. Zostało dzisiaj wszystko zrealizowane tak, jak powinno być. A więc czekamy na następne walki twoje w oktagonie w Silencjan MMA. Dzięki! Dziękuję również.